Sige, diretso. Diretso. Okay, very good. Sige, sige. Habaan mo. Haba. Sige. Sige. Okay. Okay, sige. Push pa. Konti pa. Konti pa. Huwag mong pigilan. Ilambot mo lang yung hita mo. Sige. Tuloy. Okay. Sige, tuloy. Pag nakalabas na yung ulo nito, sige, isa pa. Isa pang ere. 1, 2, 3. Push. Huwag mo ipitin. Huwag mo ipitin na. Sige, sige. Tuloy mo, tuloy mo. Tuloy. Sige. Kaya mo ba? Ganun. Sige. Ayan na yung ulo, oh. Sige, tulungan kita. Sabay tayo. Sige, isa pa. Sige pa, ere pa. Hindi pa. Sige, push pa. Sige, ere. Sabay kita. Sabayan. Okay. Okay. Sige, ere pa. Konti pa. Thank God. Thank you, Lord. Thank you, God. Oh, thank you po. Sige, lagay mo dito.